Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Kitab Fathul Qarib bab fasal khuluq. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ahkamil khul Faslun fi ahkamil khul'i wa huwa bi dhammil kha'il mu'jamati mushtaqqun minal khala'i wa huwa. Bermula ini satu pasal pada segala hukum-hukum khulu'. Bermula dianya khulu' dibacakan dengan kha yang bertitik, Ustaz. Ya. Itu dimustaqkan daripada khala'a. Khala'a, betul tak? Khala'a. Khal'i. Khal'i ya. Ya. Khal'i. Dibacakan dengan fathahnya kha lah. Ya. Jadi khulu' ini dibaca kha, khulu' ni dengan dhammah kha yang bertitik, jadi khu. Dia diambilkan daripada khala'a. Maksudnya gimana Ustaz? Dia ni khala'a ambil daripada khala'a. Gimana tu? Ya, masdar mustaq dari masdar kan? Oh gitu Ustaz. Jadi masdar mustaq daripada masdar ada Ustaz? Ada. Kan sering kayak masdar mimi juga mustaq dari masdar asli kan? Jadi khulu'a Ustaz. Enggak, khulu'a ini kitab saya agak jauh Ustaz. Ini harus di-scroll sebentar. Sebentar. Karena gini Ustaz. Ahkamul khul'i. Khul'i ini jadi istilah kan? Ya. Sedangkan khal'i itu kan jadi masdar. Lugawi ya ini khul'i yang bermakna istilah nanti dimustaq dari masdar khal'i, tapi tetap ada mirip-mirip. Secara lugawi ada hubungan kan? Khal'i khala dicabut kan gitu. Oke. Cuma di sini ahkamil khul'i di sini pasti secara istilah hukum Ya. fikih. Nah itu. Ya, oke. Khal'i ini ada dari segi sisi mustaq lughahnya Ustaz. Ya. Maksudnya. Oke. Okey, faham Ustaz. Okey, lanjut Ustaz. Lanjut. Wa huwa an-naz'u. Bermula dianya khulu' ni Ustaz. Khulu' Ya. Khal'i. Bermula dia khal'i itu nazak, cabut. Wa syar'an. Bermula dan pada syarak. Ini ke mana Ustaz ni? Oh berarti benar. Tadi khulu diambil dari khal'i. Ya kan? Ya. Karena khul'u diambil dari khal'i, berarti makna khul'u makna khal'i. Berarti ini kembali dan dianya khulu pada lugat. Oh gitu Ini apa mana Ustaz ni? Wasyar'an. Mestinya ada lugatan, enggak ada. Berarti takdir Ustaz. Bahwa lugatan. Oh, enggak ada Ustaz. Atah pada muqaddar enggak apa-apa. Oke, berarti. Berarti wa huwa naz'un tu berarti ada lugatan Ustaz. Lugatan. Okey, baik Ustaz. Wa syar'an dan bermula dianya khal'i. Pada syarak pula itu firqatun bi'audin maqsudin. Itu perbedaan dengan gantian yang dimaksudkan. Perpisahan, furqah. Perpisahan. Okey. Furqah, perpisahan dengan gantian yang dimaksudkan. Ini berat juga bab ini Ustaz. Ya. Harus kita lihat-lihat dulu. Perpisahan dengan gantian yang dimaksudkan. Iya. Sebentar Ustaz. Ini sebelum kita baca khulu' itu gimana sih gambarannya Ustaz? Itulah Ustaz. Istri mau mengupahin suami ya untuk mencerainya bukan? Ya, bagi wang pada suami supaya talaknya Ustaz. Itulah dia berarti.
Benar nih. Jadi perpisahan artinya perpisahan suami dan istri kan Dengan dengan gantian lah. dengan menggantikan sesuatu yang sesuatu itu bernilai. Dimaksud maksudnya Hmm. bernilai kan? Hmm. Hmm. Ya, Okey. Perpisahan. Nah, jadi kita contohnya perasaan tak ada satu perpisahan dengan ada satu gantian dengan sesuatunya nilai, Ustaz eh? ya yang bernilai. Wang, wang, harta contohnya kita bagi Hmm. kepada suami, itu eh. Ya, Itulah pada syarat takrifnya. Maksud itu dengan bernilai maknanya Ustaz eh? ya benar. Okey. Fakharaja fakharaja khul fakharaja khul'u ala dami, maka keluarlah khulu' di atas darah. Mungkin kerana tidak dinilai sana. Tidak bisa dijual kan darah kan? Ya, okey. Kalau berharga, menok, gini maksudnya. Kalau dalam kitab fikih, maksud berharga itu sah dijual, ada nilai uangnya. Ya, ya, ya. Kalau darah memang bernilai banget di sisi kita hidup kan, tapi kan Ah, nggak sah dijual najis, nah itu. okey, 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 okey. Jadi tafriqnya keluarlah khulu' di atas darah. Contoh gantian dengan darah itu tidak dikira khulu' lah. Kerana tidak ada nilaiannya. Dan seumpamanya darah Hasyarat seperti nih, hasyarat apa sana? Tidak benda-benda bumi, nyamuk, kita kasih nyamuk 3 ekor atau limpahan kalajengking. Hasyarat benda-benda hewan-hewan yang melata di bumi. okey, okey. Hewan melata di bumi Ustaz eh? Hmm, Okey, lanjut Ustaz eh? lanjut. Wal khul'u jaizun ala iwadin ma'lumin, dan bermula khulu' itu boleh di atas apa boleh? Di atas gantian yang dimaklum. Ini matan takrib sana. Jadi khulu' itu boleh di atas gantian yang dimaklum. Maqdurin lagi yang dikadarkan. Ha, ala tasmihi, di atas menyerahnya khulu' ataupun di atas menyerahnya gantian. Okey dah. Maka tafriq yang sana. Ya, Fa in kana ala iwadin majhulin, maka jika ada ianya khulu itu di atas gantian dimajhulkan, contoh ka'an khala'aha ala taubin ghairi muayyanin hmm. banat bimahril mithli. ha. Maka jika ada ianya khulu itu di atas gantian yang dimajhulkan, contoh seperti bahawa menghulu ianya seseorang akannya isteri, menghulu akannya isteri, okey. Mengkhuluk ianya suami akannya istri. Akannya isteri di atas pakaian yang ketiadaan ditakyinkan. Hmm. Banat. Nescaya bain sana. Baik. Bain ianya si isteri dengan mahar ifmisil. Ah, Hmm. Coba Ustaz, ini kita harus lihat santai pelan-pelan karena saya juga belum paham ini. ya, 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 ya. Pokoknya Oke, pelan-pelan. Okey. oke. Sekarang tafriq yang mengatakan tadi syarat khulu mesti gantian yang dimaklumkan lagi mesti ada qadarnya berapa? Apa? Gitu kan? Ya, Ketika kita menyerahkan, si isteri menyerah kepada suami. Sekarang ni tafriqnya, kalau benda itu yang tidak maklum, benda itu yang majhul. hmm. Bagi contohnya apa? Si suami terima khuluk daripada isteri sesuatu pakaian yang tidak ada ketentuan. Pakaian, terima pakaian aja. Kita pakaian itu benda yang nilai. Pokoknya si isteri, aku surah kepadamu si suami pakaian. Tapi Hmm. enggak tentu pakaiannya apa. Sebut aja. Hmm. Maka talak jatuh ke asal eh. Jatuh bain malah kan? Bain dengan mahar misir. Maksudnya si isteri kena bagi mahar misir gitu kan? Ke suami. Iya, Gitu kan? berarti membalikkan maharnya kan? Hmm, hmm, hmm. Hmm. Mengembalikan mahar misil. Standar mahalnya berapa dulu kan? Oh, okey, okey. Maknanya si isteri perlu mengembalikan mahar misir kembali eh? Ya. Ha. Kalau si isteri tu dapat kemarin bukan mahar misir Ustaz? Kalau ini kan masalahnya
dia berkhulu kepada Ya, pakaian yang tidak jelas. ya. Kalau iwat dari khulu itu jelas, berarti yang jelas itu yang diberikan. Makanya Hmm. disyaratkan tadi, ceraikan saya beri satu motor. Berarti Hmm. ya motor yang diberikan. Tapi ceraikan saya berikan sesuatu. Sesuatu nggak jelas Hmm. apakah? Ya. Kalau dia menerima, suami menerima, berarti Hmm. jatuh, jatuh talak bain. Hmm. Kemudian bayaran apa yang mesti diberikan ke suami? Ya Hmm. mahar dia, mahar standar. Eh, mahar mahar mesti maknanya lihat itulah mahar mesti lihat lihat keluarganya Ustaz kan? Keluarganya 20 gram emas misalkan. Berarti emas 20 gram kan? Hmm. Nah, Itu Ustaz, walaupun kemarin itu dia kahwin bukan mahar misi, mahar contoh aku dia sebut bukan mahar misi, tetap kena misi juga. kena sih, walaupun dia pas nikah 2 gram doang kan? Ah, ha, ha. Itu salah dia. Terus, lepas tu bain ini maknanya dia bukan dia dia tidak boleh lagi rujuk Ustaz eh? Nggak boleh rujuk kalau bain. Okey, tak bain. Okey. Kita lanjut Ustaz. Lanjut. Wal khul'u sahihu tamliku bihil mar'atu nafsuha Nafsah. nafsaha wala raj'atan lahu ai zauji alaiha dan bermula khulu yang sahih itu memiliki dengannya khulu oleh perempuan akan sendirinya, akan dirinya perempuan dan tidak jenis rujuk baginya si suami di atasnya perempuan. Okey. Jadi khuluk yang sahih, khuluk yang benar adalah macam mana? Si perempuan dia memiliki dengannya perempuan ni dia ada khuluk ke atas dirinya dan dia tidak ada suami tidak boleh rujuk dia di atasnya isteri. Gimana tadi? Nah, khulu' yang sahih. Apa faedah dari khulu'? Begitu khulu' itu terjadi, nah, ketika itu perempuan memiliki dirinya. Artinya perempuan itu terpisah dari suaminya. Nggak ada hubungan suami istri lagi. Itu maknanya dia memiliki dirinya. Udah terpisah. Ya kan? Kalau, Hmm. kalau tadi kan istri milik suami kan? Ya. Milik maksudnya milik intifah. Dia boleh dapat manfaat dari istrinya kan gitu. Ustaz? Bukan boleh dijual Ya, bukan ya, kan? ya. Nah, Ah. tapi begitu huluk terjadi, berarti si istri itu terpisah dari suaminya. Memiliki diri sendiri, dia berhak mengurus dirinya sendiri. Artinya dia nggak ada hubungan lagi sama suaminya, putus. Okey, Nah itu. okey. Nah, Ini maknanya ketika dia sudah memiliki khuluk. eh, Sudah huluk beri sudah kepada sah, suami sudah itu kan. terjadi. Nah, Okey, sudah terjadi khuluk. Okey. Maka maksudnya dia sudah bukan lagi di bawah kuasaan isteri sanak suami ya. benar. Dia sudah memiliki diri dia sendiri. Dan bahkan tidak boleh rujuk bahkan si suami tidak boleh rujuk lagi Ustaz eh? Tidak boleh langsung bain ya. Okey, okey. Sawaun kanal iwadu sahihan aw la. Bersamaan adalah iwad itu sahih ataupun tidak. Gimana Ustaz? Jadi sekalipun jadi takmim memiliki itu memiliki itu sekalipun ketika iwad yang diberi itu sahih ataupun tidak. Ya, nggak menyangkut dengan iwat dia. Kalau iwat sahih berarti iwat yang ditentukan. Kalau iwat tidak sahih kan berpindah ke mahar misil tadi. Ya, ya. Apapun iwatnya, kalau hulung sudah terjadi ya begitu. Dia memiliki Okey, okey, dirinya okey, sendiri. okey, okey. Walaupun kayaknya kalau kalau yang sahih, iwad sahih maka sah. Yang tak sahih itulah bahan misilnya Ustaz eh? Hulung tetap sah juga. Ya, tak sah juga. Okey, okey. Ketika berlakunya ucapan khuluk itulah di antara suami dan isteri ya. Hmm. Wa qawluhu illa binikahin jadidin. Dan bermula perkataannya. Ini perkataannya illa binikahin jadidin.
perkataannya Royal Takrib apa ni? Bermula ucapannya syarih. Oh, musannif. Yang mana? Illa binikahin jadid. Ha. Itu gugur pada kebanyakan nuskah kita. Banyak Ha. kitab nggak ada tulisan illa binikahin kan? Di kitab ini ada. Ya, ya, ya. Kan di belakang ada nggak sebut Ustaz binikahin? Nggak perlu disebutkan dalam kurung ini kita ambil. Wala ruja'ata lahu 'alaiha illa binikahin jadid. Nah, itu langsung Oh. kita baca matanya. Ha. Jadi perkataan illa binikahin ini tidak dalam setengah naskah tidak ada lafaznya. Tidak ada. Sampai 'alaiha doang ya. Hmm. Artinya Okey. begini, nggak boleh rujuk kecuali dengan nikah yang baru. Selesai iddah, nikah lagi boleh kan? Hmm. Kalau dia Jadi talaknya satu. hmm. Jadi perkataan ini nggak ada Ustaz kan? Illa binikahin ini di sebagian kitab nggak ada. Di sini ada. Ha. Jadi kan pokoknya illa binikahin jadidin maksudnya boleh juga untuk bersama kembali kecuali dengan cara telah nikah kembali sana. Nikah kembali. Ha. Tapi Supaya tidak ada lagi. baru boleh nikah kembali kan tergantung dia khulu'nya minta talak berapa. Kan bebas. Ya, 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 ya. Istrinya berkata, talak saya satu, saya kasih 1 juta. Ya, Ah, berarti itu masih boleh nikah lagi kan? ya, ya. Sesudah berlalu iddah. Rujuk tetap nggak boleh dalam masa iddah nggak boleh rujuk. Ya, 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 ya. Kalau Pokoknya talak biasa kan boleh rujuk. ya, ya. Tapi kalau khulu nggak boleh rujuk. Tapi Hmm. kalau dia ngupahin 10 juta, talak saya 3. Kan gitu? Hmm. Itu Ya. berarti nikah baru juga nggak boleh. Hmm. Hmm. Nah, Tapi illa. kalau Nah, kecuali nikah maksudnya kalau dua ataupun satu rujuk tak ada, kalau mau kembali bersama nikah kembali. boleh. Ya. Itu talak bain. Hmm. Wa yajuzu khul'u fi tahari wa fil haid dan bolehlah khulu' pada ketika suci dan pada ketika haid. Suci haid tetap sah berlaku khulu'. Wala yakunu haraman dan tidak ada yang khulu' itu haram. Hmm. Jadi tidak ada yang khulu' itu haram. Berarti khulu' haram enggak ada. Nah, ini maksudnya gini Ustaz, di masahid, kalau talak dalam masahid kan haram. Ya, ya. Kalau hulu nggak apa-apa karena keinginan si perempuan. Okey, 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 okey. Kalau So talak yang kan merugikan si perempuan, lama ya. iddahnya kan? Hmm, hmm, hmm. Nah, itu maksudnya. Hmm. Jadi tidak bahkan ketika haid haram pun enggak ada Ustaz eh? Nggak haram. Wala yalhaqumul mukhtali'atu at-talaqi dan tidak menghubung oleh perempuan yang berkhulu' akan talak. Jadi perempuan yang itulah yang minta khulu' tu Ustaz eh? Hmm. Dia tu tidak mempunyai talak. Maksudnya habis di situ Ustaz eh? Belum nikah kembali tu eh? Bukan begitu maksudnya. Okey, okey, Ustaz. Oh. Maksudnya tidak ada bilangan talak di sisi dia. Ada bilangan talak kan, hulu harus jelas talak berapa. Ya, Jadi maksud tidak terhubung di sini begini Ustaz. ya. Tidak terhubung akan perempuan yang berhurung oleh talak. Hmm. Dengan sebalik si raj'iyah. Maka menghubung ianya talak akannya si raj'iyah. Begini Ustaz. Hmm. Kita talak perempuan satu. Udah kita talak satu, Ya. kemudian dia beriddah. Hmm. Dalam masa indah kita talak satu lagi, berarti jatuh lagi Ustaz. Ya. Udah 2 talaknya. Tapi kalau hulu enggak. Ini uang Oh, 1 juta, talak saya satu, udah ditalak. Ya kan? ya. Kemudian Ya. dia kan udah terpisah tuh, langsung menjalani iddah. Ya. Dalam masa iddah ditambah lagi talaknya, talak kamu, enggak tertalak lagi. Tidak terhubung akan si muhtali'ah oleh talak. Nah, itu maksudnya. Oh, okey, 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 okey. Untuk khulu' maksud untuk khulu' dia kalau kita talak kali pertama, talak kali kedua masa masa dalam kaedah berarti tidak berlaku Ustaz eh? Enggak, kalau perempuan istri kita yang raj'iyah jatuh Ha. lagi. Oh, Dari oh satu itu jadi 2. Nah, itu. itu maksud tidak menghubung talak di situ maksudnya Ustaz eh? Benar, karena kan begitu dia khulu langsung bain, udah putus hubungan. Berarti kan Ya. gimana ditalak lagi udah bukan istri dia kan? Kan nggak boleh rujuk. Oh. Okey, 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 betul tak boleh rujuk. Nah, Okey, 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 okey. kalau raj'iyah kan boleh kita rujuk kan? Makanya kalau ditalak jatuh lagi. Okey, okey. Hmm. Nah, itu surahnya.
Fayal aku maka dengan sebalik tolak raji'ah maka terhubung ianya tolak akannya mukhtali'ah lah. Akannya si raj'iyah. Sorry, iya, okey okey. Hmm, Okey, Ustaz. Lanjut Ustaz. lanjut. Jadi itulah kesimpulan tentang cerita tolak khulu' hari ini Ustaz. Jadi pendek banget masalahnya. Dah pendek. Nggak ada idalah yang penting-penting Ustaz. Nah, ini harus dibaca semua besok-besok ini. Ini buat Okey. tambah-tambah pemahaman. Saya juga udah lupa soalnya. Bak hulu. Kan Bagus. khulu' Ustaz. Iya, jarang-jarang sih kan. Hmm. Jarang perempuan mau bayar kan. Okey, lanjut Ustaz. Lanjut. Okey. InsyaAllah kalau habis bab nikah awal kita berjalan Ustaz. Siap. Ah. Ya. Faslun fi ahkamit talaqi. Bermula ini satu fasal pada segala hukum talak. Ini baru cerita tentang talak. Wa huwa lughatan halul qaidi. Bermula dianya talak pada bahasa itu melepas ikatan. Dan wasyar'an ismun lihalli qaidin nikahi. Dan pada syarak itu satu nama bagi melepas ikatan nikah. Jadi untuk pada bahasa talak itu lepas ikatan. Itu pada bahasa. Pada sisi syarak melepas ikatan nikah. Wa yushtaratu linufudhi hadhihi at-taklifu wal ikhtiyaru. Dan disyaratkan bagi terlaksananya talak. Gitu Ustaz. Ya. Akan orang yang mukallaf, orang yang ditaklifkan. Dan orang yang ikhtiari, pilihan sendiri. Jadi laksana talak dengan pilihan sendiri dan dia tu mukallaf. Kalau dia tu anak kecil, enggak terlaksana talak. Kalau dia tu bukannya maka dia tu paksaan, maka talak tidak berlaku. Amma sakranu, bermula orang mabuk, nafadha yanfudhu talaqu uqubatan lahu. Adapun bermula orang mabuk, maka terlaksanalah talaknya orang mabuk akan Sebagai hukuman. akan hukuman baginya orang mabuk. Jadi orang mabuk ini tolaknya itu terlaksana. Kenapa? Karena itu terlaksana dikenakan untuk hukuman baginya. Ini mabuk yang muta'adi Ustaz, bukan mabuk yang nggak sengaja. Ya. Mabuk Mabuknya sengaja. Sengaja mabuknya minum minuman keras kan? ya. Pulang ke rumah mabuk, talak istri tetap jatuh. Tapi kalau mabuk nggak muta'adi nggak jatuh. Dia temannya kasih teh. Dia kira teh kan? Ternyata minuman keras mabuk, pulang ke rumah nalak istri nggak jatuh. Ya. Maka itu sebagai hukuman. Masuk hukuman di sisi mana Ustaz? Hukuman Diberatkan. Karena dia Takliran. mabuknya muta'adi, yang mestinya orang mabuk nggak ada hukuman, nggak wajib salat segala macam. Karena mabuk muta'adi tetap wajib salat. Apapun yang dia lakukan dihitung. Talak Ya. pun dihitung biar dia jera kan? Itu hukuman bagi dia. Supaya dia supaya memberi peringatan kepada dia, beringatlah kerana dia mutaaddi usahakan mabuknya Ustaz. Biar besok nggak mabuk lagi kan? Ya. Okey. Wa talaqu darbani sarihun wa kinayatun. Bermula talak itu ada dua macam. Mana dua macam? Sarih dan kinayah. Fa sarihu ma la yahtamilu ghairu talaqi. Maka bermula talak yang sarih itu talak yang tidak tertanggunglah selain talak. Jadi talak yang soreh ni macam mana? Talak saya talak yang tidak mengatakan, tidak boleh mengatakan dia tu bukan talak Ustaz. Iya, atau maksudnya tidak muhtamiliyah akan selain talak. Memang lafaz khusus yang digunakan untuk talak. Ya. Memang kalau kita dengar dia tu memang talak Ustaz. Ya. Lafaz sarih maksudnya jelas kan? Jelas. Ya. Wal kinayatu ma tahtamilu ghairahu. Bermula kinayah itu talak yang ihtimal ia kinayah akan lainnya
akan lainnya ma, talak hikayah. Akan Jadi lainnya kan talak. Ini ma akan kembali tahtamilu kembali ke ma. barang yang ihtimal ia barang akan selainnya barang. Lainnya talak. Selainnya talak. Ya. Okey, kinayah ini gimana? Kinayah ni kita boleh faham lain. Maksudnya dia tu tolak tetapi kita boleh memahami bukan dari segi lain, Ustaz. Satu lafaz yang lebih dari satu makna. Bisa untuk talak, bisa juga bukan untuk Bukan untuk talak. talak. Nah, makanya perlu kepada niat kalau kinayah kan? Ya. Sisi lain dia tu boleh faham kepada talak, sisi lain dia boleh faham kepada bukan talak. Itu Ustaz. Ya. Hmm. Walau talaffaza zawju bisarihi wa qala lam arid Urid, bihi urid. lam urid bihi at-talaqa lam yuqbal. Dan jikalau berlafaz oleh si suami dengan talak soreh, waqala dan berkata ia si suami, tidak aku rencana dengannya talak soreh akan tolak, lam yuqbal. Maksudnya tidak diterimakan akannya tolak sana. Akannya ucapan si suami. Akannya suami. Okey. Kalau suami dia talak dengan jelas, aku talak akan engkau. Dan dia bilang kata aku bukan rencana talak, maka tetap jatuh sana. Ya, karena lafaz sare nggak bisa ditakwil-takwil kan? Ya. Fasarihu thalathatu alfazit talaqi. Dan bermula talak soreh itu 3 segala lafaz talak. Dan talak yang soreh itu barang yang dimustaqkan daripadanya lafaz talak itu kan? Al-fadhin Ustaz, atau laku badal. Okey. Salah satu al-fadhin titik. Maka bermula talak soreh itu 3 segala lafaz. Mana 3 lafaz? Talak dan barang yang dimustaqkan akannya barang daripadanya lafaz talak gitu kan? Ya. Okey. Yang pertama itulah talak. Yang kedua memang barang yang kita lafaz yang kita ambil daripada lafaz talak. Contoh tu depan. Talak tuki wa anta taliqun Anti. anti taliqun wa mutliqa wa mutlaq Mutallaqatun. wa mutallaqatun. Okey. Contoh contoh ini contoh untuk Mustaq. mustaq. Mana? Aku tolak akan engkau. Dan bermula engkau itu yang tolak. Dan bermula engkau itu yang tolak. Dan engkau itu yang ditolakkan. Ya. Nah itu. Itu masih pertama Ustaz. Lafaz syarih ada 3. Pertama lafaz talak bersama kalimat apapun yang dimustaq dari talak. Baik bentuk isim fa'il, bentuk fi'il madhi kan? Nah itu. Okey. Okey ni pertama okey. Lafaz talak sendiri ataupun apa-apa yang dilafazkan daripada lafaz talak itulah seperti mustaq talaqun mutallaqatun. Okey. Wal firaqu was sirahu. Yang kedua firaq yang kedua adalah pisah. Yang kedua adalah pisah. Yang ketiga adalah sirah. Ya. Sirah ni Pisah juga. Talak juga artinya. Nggak diartikan. Sarah tuki. Ya itu udah aku talak tuki maksudnya. Sirah itu dengan mana pelepasan pembebasan Ustaz. Ya. Itu berarti pertama talak, yang kedua firaq, yang ketiga sirah. Semua itu dengan makna lafaz melepas Ya. Cuma nanti ada dengan cara talak. Okey, contoh talak udah ini contoh firaq. Kafaraqtuki, aku pisah akan engkau. Ini talak sarih. Wa anta mufaraqatun, engkau itu yang dipisahkan. Wasarahtuka, dan aku bebas akan engkau. Wa anta musrahatun, engkau itu yang dibebaskan.
Wa minas sorihi aidan, dan sebagian daripada sahih pula seperti mana tolak soreh ada 3 macam. Itu qul'u in dzakara mala. Jadi yang dikatakan soreh juga adalah apabila khulu' sana Lafaz khulu' maksudnya. berlaku lafaz khulu' jika menyebut ianya akan harta. Ya. Gimana contohnya, Ustaz? Jika menyebut ia akan harta. Ini kalau khulu' itu yang menyebutnya si perempuan. Ya, itulah. Maka Ha. khala'tuka bi alfi dinarin. Ya kan? Ha. Istrinya mengatakan kepada suaminya kan? Hmm. Aku minta khulu' kepadamu dengan 1.000 dinar. Oke, kata suaminya. Nah, itu udah talak kan, sareh kan? Tolak soreh juga itu. Mana in jika disebutkan akan harta sana. Ya, atau diniatkan. Kalau nggak disebut harta, berarti perlu kepada niat. Ya, harta itu pokoknya harta itu Iwat tadi di maksudnya atas. benda-benda yang berharga sana. Ya, Jadi khulu' juga, lafaz khulu' juga kita kaitkan dengan harta, maka dia sudah dikira soreh. Wa kadza mufadatu, dan sedemikian juga soreh itu mufadatu. jadi Mufadatu. mufadatu maksudnya menebus kan? Oh, menepuk. Fadaituka, aku menebus engkau. Dengan 1.000 dinar. Istri mengatakan kepada suami kan? Kayak Ya, khulu' juga sana. kayak khulu'. Okey. Ya. Aku tebus akan engkau, maka dia itu dikira juga soreh walaupun tidak ada lafaz firaq, tidak ada lafaz soreh, tidak ada lafaz sirah sana. Ya. Maka dia dikira tebusan itu juga dikira aku tebus engkau dengan wang ini. Maka tetap dikira soreh. Wala yaftaqiru sorihut talaqi ila niyati, dan tidak perlu tolak soreh kepada niat. Itu berarti walaupun bukan sengaja Ustaz, terjatuh lah. Ya. Kalau lafaz Wa sareh kan? wa yustatna mukrihu, dan dikecualikan akan orang yang mukrahu, dipaksakan. Jadi kalau orang paksa, maka dia walaupun dia niat Ustaz. Tidak Enggak. niat. Tadi kan kalau lafaz sareh nggak perlu kepada niat langsung jatuh. Ya, Kecuali si mukrah. Si mukrah yang menggunakan lafaz sareh. ya. Nah, dia perlu kepada niat. Jadi sareh pada sisi dia dianggap kinayah. Talak istrimu, kalau enggak aku bunuh. Mulutnya mengatakan aku talak. Kalau dia niat benar-benar talak jatuh. Tapi Oke, kalau oke. aku talak doang di mulut, di hati enggak jatuh kan? Oke. Nah, Dikenakan talak soreh memerlukan niat, tapi untuk si mukrah sana dipaksakan, hmm, maka dia memang dia saja yang perlukan niat. ah, Kalau talak bukan mukrih, dia tidak perlu niat tetap jatuh. ya, Mukrah dia perlu niat baru jatuh. ya. Alat talak di atas talak. Fasarihuhu, maka bermula sorehnya Talak, si mukrah, solehnya talak si mukrah kan? ya. Itu kira kinayah pada haknya si mukrah. Jadi untuk talak soreh bagi orang yang dipaksakan itu kinayah pada haknya. Syaratnya itu yang dikatakan dia itu kinayah. Jika nawa, jika berniat ianya. Ianya si mukrah, Hmm. nescaya jatuh ianya talak. Jika tidak niat, maka tidak jatuh ianya. Okey. Untuk si mukrah, kalau dia talak, kalau dia talak, kalau dia tolak, walaupun tolaknya itu tolak menggunakan lafaznya soleh Ustaz, Ya, dia dikira dia dikira niatnya gitu Ustaz. ya. Nah, dia dikira niatnya. Kalau dia tidak niat, maka Enggak jatuh. tak jatuh. Kalau niat jatuh, maka kinayah tu guna Ustaz, kinayah ni. Jadi lafaz sareh yang diucapkan oleh si mukrah itu dianggap kinayah.
Oh, Artinya okey. baru jatuh talak, dia perlu kepada niat. Kalau dia niat, nggak jatuh. Oh, okey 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 okey. Walaupun perkataan itu perkataan soreh yang diguna Ustaz, eh? Sore, karena ada karinah dia dipaksa, berarti dia memang nggak niat talak kan? Karena Ya ya dipaksa. ya. Nah, Ah, jadi untuk orang yang mukrah, yang dipaksa, dia talak menggunakan lafaz yang soreh, maka memerlukan niatnya itu. Kenapa disamakan dia itu seperti talak kinayah? Okey. Wal kinayatu kullu lafzin ihtamala at-talaqu wa ghairuhu wa yaftaqiru ila niyati. Bermula talak kinayah itu tiap-tiap lafaz yang membawakilah talak dan mewakili oleh lainnya talak dan berhajat ianya talak kepada niat. Okey. Kinayah lafaz yang mungkin lah talak dan mungkin juga bukan talak, sehingga akan memerlukan niat baru jatuh talak. Itu lah. ya. Jadi satu lafaz yang kita faham mungkin juga ke situ dan mungkin juga bukan ke situ. Memerlukan niat baru kita dikira Ustaz, eh? Jadi ihtamala ini kadang-kadang lazim, kadang-kadang muta'addi Ustaz. Di sini kelihatannya muta'addi. Tadi Setiap ya. lafaz yang muhtamil ia akan talak dan lainnya talak kan? At-talaka wa ghairahu. Okey okey. Lanjut Ustaz, eh? Lanjut. Fa inna wa bil kinayati at-talaqa. Maka jika niat ianya seseorang dengan kinayah akan talak, waqa'a, nescaya jatuh ia talak. Wa illa fala, maka jika tidak niat ianya seseorang dengan kinayah akan talak, fala, maka tidak jatuh ia talak. Wa kinayatu talaqu, dan bermula kinayah talak. Itu seperti. Oh, saya ada wa ka'anta, Ustaz ada. Oh, saya ada waw, salah. Nggak ada. Dan bermula talak kinayah itu seperti anti bariyatun khaliyatun al-haqiyu bi ahlika bi ahliki. Bermula engkau si perempuan itu yang Bebas. bebas, lagi yang sunyi, Engkau itu bebas, engkau itu sunyi, sunyi kan bebas juga. Engkau itu lepas kan? sunyi, bebas, lepas. Pulanglah kamu ke keluargamu. Dengan ahli engkau, maksudnya engkau pergi ke ahli kau kan, eh? Ya. Ilhaki, kembalilah kamu bi ahlika ke keluargamu, wah, bi ahliki. Okey, itu semua lafaz tolak kinayah, memerlukan niat. Wa ghairi dzalika, dan seperti lain engkau, dan seperti selain demikian. Banyak lagi lah berarti. Dari mana selain demikian? Mimma wa fil mutawalat. Daripada barang, bermula dia barang itu dalam kitab mutawalat. Berarti dalam kitab mutawalat ada lagi lafaz-lafaz yang banyak lain daripada lafaz ini, Ustaz, eh? Ya. Okey, lanjut Ustaz. Oh, udah titik Ustaz. Di sini udah maghrib Ustaz. Ya, ya, okey, baik, baik, baik. Malam jam apa Ustaz kosong? Aman Ustaz, jam 8 udah kosong. Jam 8 lah, berarti jam 9 ni berarti habis isyak juga Ustaz, eh? Ya, benar. Okey, okey. Kalau Ustaz nganggur nanti langsung kita lanjutkan. Bukannya habis itulah habis isyak mesti ni. Jam 9 juga itu sini. Siap. Okay. Malam ngaji tak? Orang lain? Enggak kayaknya Ustaz kan malam tanggal merah hari